sa ilang istorya, sugol sa Ginoo tumanon ko. Mga pagkaon bantayan nga dili may supak sa iyang kasuguan. Kamatuoran nga dili matarong kay gining tanan tinuod. Kamatuoran sugo sa Ginoo dili gayud matupad. Akong nabantayan ang partisi kasuguan, na'y uban na ilisan. Itang na ng daan, panahon sa katapusan, matuman yun ang tanan. Kamatuoran nga dili matarong kay gining tanan tinuod. Kamatuoran sugo sa Ginoo dili gayud matupad. Kamatuoran sugo sa Ginoo